Lamsugo Swrangchatini Kokborok koktwmao ang norokni logi tongo Orupa Debbarma. Tinini Kokborok koktwmarok wngkha. Kwrak salo Photik Roy Ambedkar College o bachik khotol gwnang ST hostel tei college ni library no khobwi Santipur PHC kwtal sakham nok chati kwthar mwchwngwi phita rawi foundation stone chengsawi rwkha hasteni montri okra. Kwrak salo Photik Roy Ambedkar College o bachi khotol gwnang ST hostel tei college ni library no khobwi Santipur PHC kwtal sakham nok chati kwthar mwchwngwi phita rawi khulogwi rwkha hasteni montri okra borom gwnang Professor Doctor Manik Saha. নিমন্ত্রণ দেওয়ার জন্য সবাইকে এখানে, বিশেষ করে মাননীয় মন্ত্রীকে আমি অবশ্যই ধন্যবাদ দেব এবং সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানাবো। আমি বারবার আপনাদের সবার প্রিয় সান্ত্বনা চাকমা মহোদয়কে আমি বারবার বলছি যে আপনার এখানে খালি বাকি রয়েছে, আমি সব জায়গায় ত্রিপুরায় ঘুরেছি, আমি এই দিক দিয়ে তো যাই প্রায়শ, এই পেঁচারতল দিয়ে যাই, কিন্তু এখানে এইভাবে মুখ্যমন্ত্রী হওয়ার পর আমি প্রথম এই সভা এখানে করছি এবং ওনাকে আমি বলেছি আমার যেতে হবে সেখানে, আপনি ব্যবস্থা করুন। তো আজকে সেই ব্যবস্থা এখানে উপস্থিত, অত্যন্ত ভালো লাগছে। তো আপনাদের এখানে আসার পর আমরা বন্ধুগণ, ত্রিপুরা সরকার চেষ্টা করছে যে মানুষের যে মৌলিক যে চাহিদা, সেগুলো পূরণ করার লক্ষ্যে আন্তরিকভাবে ত্রিপুরা সরকার চেষ্টা করছে। এক এক সময় সরকারে বসার পর মনে হয় যেন এই সরকার যেন মানুষ থেকে অনেক দূরে সরে যায়। আমরা সেই চেষ্টা আমরা করি না, আমরা চাই আরো বেশি কাছে থাকতে। অনেক সময় জনপ্রতিনিধি হওয়ার সুবাদে বিভিন্ন কাজের চাপে দূরত্ব তো হয়, কিন্তু আমরা চাই যে এই দূরত্ব যেন বেশি তার ফারাকটা না বাড়ে, আমরা সেই চেষ্টাই করি। এখানে আপনারা গত পরশুদিন আপনারা দেখেছেন, ভারতের যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি এখানে এসেছেন, বিভিন্ন প্রকল্প এবং ফাউন্ডেশন লে আমার মতোই উনি এখানে করে, আমি এখানে করেছি, উনি আস্তাবল থেকে করেছে বড় বড় সমস্ত প্রকল্প এবং ফাউন্ডেশন লে। বিশাল যে জনসমুদ্র, ত্রিপুরার ইতিহাসে আমি দেখিনি এত লোক আগরতলা শহরে এই বিবেকানন্দ ময়দানে এতগুলো লোক এখানে পৌঁছেছে। উনি যখন এয়ারপোর্ট থেকে আসছিলেন, আমিও ওনার সাথেই ছিলাম। আমি নর্থ ইস্টার্ন কাউন্সিলের মিটিংয়ে শিলংয়ে গিয়েছিলাম, তো ওনার সাথে আমার আসতে হয়েছে। শিলং থেকে ওনার সাথে আমার গুয়াহাটি আসতে হয়েছে হেলিকপ্টারে, সেখান থেকে ফ্লাইটে করে আমরা আগরতলায় আসি। তো আগরতলাতে আসার পর যখন এয়ারপোর্ট থেকে আমরা বেরোই, এত জনসমুদ্র ঢল রাস্তার মধ্যে, উনি আমাকে জিজ্ঞেস করছিলেন, "এত লোক বাইরে আছে, মাঠের মধ্যে লোক আছে তো?" তা আমি বললাম, "আপনি ভিতরে গিয়ে দেখবেন ঐতিহাসিক।" এবং তাই হলো, ত্রিপুরার ইতিহাসে আমি এত জনসমুদ্রের ঢল আমি আমার দেখিনি। এতে কি প্রমাণ? মোদিজিকে মানুষ কতটুকু ভালোবাসে, কেন্দ্রীয় সরকারকে কত ভালোবাসে, ত্রিপুরা সরকারকে কতদূর ভালোবাসে, এত কষ্ট করে দূর দূরান্ত থেকে আপনাদের মতো জায়গা থেকে ওনাকে, ওনার কথা শোনার জন্য ওইখানে পৌঁছে গেছে। জেআরবিটি রেজাল্ট আমরা প্রকাশ করেছি, কোথাও কোনো জায়গার মধ্যে বলতে পারবে না, কোনো অস্বচ্ছতার কোনো প্রমাণ ওরা দিতে পারবে না, কেউ দিতে পারবে না। কিন্তু আগে আমরা দেখেছি, যখনই চাকরি হতো, অস্বচ্ছতার আমরা সেই ইতিহাস আমরা জানি, সবাই জানি, এখানে আমি বললাম, আপনারা দেখেছেন, ভাতা আমরা এর মধ্যে আমরা ঘোষণা করেছি। শুধু তাই নয়, আমরা জানি যে 6000-এর উপরে আমাদের যে স্পেশাল এক্সিকিউটিভ আমাদের পুলিশ ডিপার্টমেন্টে, তারও আমরা ঘোষণা দিয়েছি এবং সেইভাবে কাজ চলছে। প্রায় 1000-এর মতো কনস্টেবল আমরা নিয়োগ করছি। সমস্ত জায়গার মধ্যে সুষ্ঠু নীতির মাধ্যমে আমরা চাই যে আমাদের সরকার চলুক, আমাদের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজি যেভাবে চিন্তা ভাবনা করেন, স্বচ্ছতার সাথে চলার, সেই স্বচ্ছতার সাথে আমরা চলছি। মানুষ এখন বুঝতে পারছে, বিভিন্ন যেসব আমাদের প্রকল্পগুলো আছে, আমাদের কেন্দ্রীয় যে প্রকল্পগুলো আছে, আমাদের স্টেট গভর্নমেন্টের যে প্রকল্প বা যোজনাগুলো আছে, বেনিফিশিয়ারি স্কিম, সেইগুলো অনেকে আমরা, অনেক লোক অজানা, অজ্ঞানতার কারণে সেগুলো ঠিক ঠিকভাবে প্রান্তিক যারা আছে লোক, তারা কিন্তু অনেক সময় জানে না। তার জন্য আমরা 17ই সেপ্টেম্বর আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির জন্মদিনে আমরা একটা অভিযান শুরু করলাম, তার নাম হচ্ছে প্রতি ঘরে সুশাসন। আপনারা সবাই জানেন, এই সরকার সুশাসনের ভাষায় কথা বলে এবং সেই সুশাসন নিয়ে অনেকে অনেক ধরনের কথা বলেছে, ব্যঙ্গাত্মক কথাবার্তা বলেছে। তো কিন্তু এই সুশাসনের মাধ্যমে আমরা বিভিন্ন জায়গায় আমরা গ্রাম পঞ্চায়েত থেকে শুরু করে, ভিসি থেকে শুরু করে, বিভিন্ন ব্লক লেভেল থেকে শুরু করে, ডিস্ট্রিক্ট থেকে শুরু করে, স্টেট লেভেলে আমরা সেই বেনিফিশিয়ারি স্কিমগুলো মেলা করে, অ্যাওয়ারনেস প্রোগ্রাম করে মানুষের কাছে আমরা পৌঁছে দিচ্ছি। এখনো চলছে সেই কাজ। আপনারা দেখেছেন, তাদের প্রতিনিধি, আপনাদের ট্যাক্সের পয়সায় আমরা বিভিন্ন প্রকল্প, বিভিন্ন যেসব যোজনা, বিভিন্ন যে সুযোগ সুবিধা, beneficiary scheme, Daktino phiyokjaknai hasteni sansiti samung humung paitwtwi hasteni lukurokni sal kolokni imang baithang wngna bwkhak thangwi tongo. Daktino phiyokjaknai hasteni sansiti samung humung paitwtwi hasteni lukurokni sal kolokni imang baithang wngna bwkhak thangwi tongo. Aboni twi kokthum bwskango kok narwkha hasteni yakchu montri okra Jishnu Debbarma. আমি যখন মন্ত্রী হই, তখন আমার তো science and technology তো অনেক সময় পরে আসে। একজন মন্ত্রী যখন চলে যায়, তখন আমাকে দেওয়া হয়। তখন 30% মাত্র রেডি ছিল, আর টাকা পয়সা কোনো বরাদ্দই ছিল না। না বিল্ডিংয়ে টাকা পয়সা বরাদ্দ ছিল, না কি ছিল, এক্সিবিটে টাকা পয়সা বরাদ্দ ছিল। বিল্ডিং 30% করে অ্যাবেন্ডেন করে দিয়েছিল বিগত সরকার এটাকে। আর করবে না, এরকম ভাব, টাকা আসলে করবো, না হলে করবো না, এভাবে ছেড়ে দিয়েছিল। আমরা টাকা পয়সা সংগ্রহ করে বিল্ডিংয়ের জন্য আর কি এক্সিবিটের জন্য করে আমরা আজকে ফিনিশিং স্টেজে নিয়ে এসেছি। এখন ওপেনিং রেডি, তিন চারটা গ্যালারি আমরা ওপেনিং করতে পারি এখন। আমি গিয়ে দেখে এসেছি, নিশ্চয়ই কয়েকদিন আগে দেখে এসেছি। সুতরাং একটা ডেট দেবো, যেদিন আমি free, chief minister free, সেদিন ওপেনিং করে দেবো। স্যার, কি কি থাকবে ওইটা? এখানে খুব সুন্দর একটা ফরেস্ট আছে, থিয়েটার থাকবে, আবার কি বলে, science for fun এমন থাকবে, 3D theatre আছে, খুবই সুন্দর এটা, দেখবেন। এখন সব বলে বলে কৌতূহল থাকবে না আর। স্যার, কস্ট কিরকম পড়েছে, স্যার? হ্যাঁ? কস্ট কিরকম কস্ট তো অনেক পড়েছে। আমি এখন সংখ্যা স্ট্যাটিস্টিক্স দেবো না, কারণ উল্টাপাল্টা দিলে মুশকিল হয়ে যায়। মানে মোটামুটি কস্ট পড়েছে, কারণ সিপিএম আমলে যেটা ছিল না, ওটা 30% করে ওরা অ্যাবেন্ডেন করে দিয়েছে। আমি অনেক ফাইল টাইল ঘাটাঘাটি করে দেখলাম, টাকা পয়সা আসার কোনো সুযোগ নেই আর। এমনি প্ল্যানিং করেছিল ইনিশিয়ালি একটা সায়েন্স সিটি বানাবে ওরা, 30% বানিয়ে অ্যাবেন্ডেন করে দিয়েছে। তো আমি এসে এটাকে আবার রিভাইভ করলাম। যেমন গন্ডাছড়ার লাইন 12 বছর ধরে, যে আমবাসা গন্ডাছড়ার লাইন, সেটাও 12-14 বছর ধরে করে অ্যাবেন্ডেন করে দিয়ে এনএসি টাকা নিয়ে গেছে ফেরত। এটাই অবস্থায় ছিল যে আমরা নিজের অর্থ দিয়ে করে বিল্ডিং করে আবার ministry of culture থেকে এক্সিবিটের জন্য টাকা, প্রচুর টাকা লাগে তো এটা করে আমরা নিয়ে এসেছি প্রায় ফিনিশিংয়ের পথে। এই জন্য লেটটা হয়েছে না, বিল্ডিংটা 30% মাত্র হয়েছিল, আর এক্সিবিটের কোনো টাকাই নেই। ভিতরে যে অবস্থা, চার পাঁচটা লিফট কিনে রেখেছিল, এতদিন দেরি হওয়াতে লিফটগুলো নষ্ট হয়ে গেছে, আবার নতুন লিফট লাগানো হয়েছে আমাদের। এমনি মোটামুটি কবে নাগাদ এই যে টার্মটা রয়েছে সরকারের, এই টার্মের আগে কি উদ্বোধন হবে? একদম, একদম, একদম। এবারে কয়েকদিন মধ্যে হবে। আচ্ছা। ডেটের জন্য বসে আছে এটা। আচ্ছা। Kami amchaini lukurokno malaria bemarni katirwi tonnani bagwi Chachu Bazar PHC ni luajimung bai kwrak salo twi samung kwrwi amchaio malaria mass screening sakham naimani panda songchajakha. Kami amchaini lukurokno malaria bemarni katirwi tonnani bagwi Chachu Bazar PHC ni luajimung bai kwrak salo twisa mungkwrwi amchaio malaria mass screening sakham naimani panda songchajakha. O salo Chachu Bazar PHC ni saknairok amchaini kwbangma nukhungni lukurokno malaria bemar amjogwi naimani logi logi nok gana gini sap sutra tongnani, bemar bai hojak wngwi tongnani sichamung koklambo sajakha hwnwi panantwi sai khna rwkha saknainairok. Je tini norok Jamilwng amchai hoitoba Jamilwng kamio phaiwi, emne o kamini bororok bai tamorok koklamni bisingtwi sak nainani bwkhaktwi rogo bwndai hairok condition rok mankha lukuni bwkhaktwi. Chwng tini oro Jamilwng para o phaimani motamuti 28 poribar oro tongo. Oroni lukurokni je cherai okra rok jotono janja somosya rok twi phailaikha. Hwnkhe aboni bisingtwi bongno treatment bo rikha, tei logi logi chwng blood slide bo collection khaikha, kulumni bithi rok jotono oro bagbaikha ta. Motamuti oro paina naikha, tak chwng Kumni para o thangwi naisomnai. Emne o tabuk to masing mol. O somoyo to kwbangma osuk bisuk tongo. Bongni jeta thwi porikha rok twlangjakmani, jeta khaijakmani, log log le na ebo. Chwng abo logi logi no thangwi chini hospital ni lab o porikha khainai. Jeta chini hospital o wngya, chwng aro abono Agartala rogo rohornai test khairi ta. Madam ni sinimung? Ang khai Doctor Priya Debbarma, Chachu Bazar PHC. Je tini malaria bemar ni bagwi tini norok nokhlaina naimani, tamno bagwi tei tam tamo no twi bising twi tini nokhnai? Actually, chini media brother no belai khe hambai ma rwo. Tamni hwnkhe chwng tini kaisa chini Chachu Bazar Prathomik Sasthyo Kendro ni hoite kaisa jugalijak chwngni mass malaria mass screening program khainani o cover khaimani bagwi. Chwng tini chaitoknai chini Twisa Mungkwrwi ADC village jotota para tongo. House to house thangwi chini borokni slide collection khainai, jate malaria ki chwng malaria huijagwi da tong, abo hai khe slide collection khaimani bisingtwi chwng nainai, chaitoknai joto to para cover khainani bagwi. Jeto kami amchai rogo o jeto o season o to twi ni biyal ni bagwi bo sak hamya wngo kwbangma thai rogo no. O thai o bodo malaria bemar rok romjagwi tong tamswk jora twi rogo. Chwng aboni twi awareness khai tongo chini BSN ni program ni madhyome, jate twi ni twi kunu bohok diarrhea ba ono kunu kisu osustho wngya twi khe chwng awareness program khai tongo. Chwng tabuk thang je house to house visit khaimani sathe sathe chwng abono bo jotono no chwng chaitoknai sawi kai hainani bagwi. Tei kaisa hwnkhe sathe sathe chini NCD program, NCD 30 years above ni joto chini borok dopharokno chwng NCD screening khainani bagwi chwng chaitoknai. Tini kaibwswk jaga gurinai norok? Tini chwng uansukma khe kwbangma chini joto staff phai chwng cover khainani bagwi muchungmani, kintu unfortunately chini staff training khlai thangkha, aboni bagwi chwng kisu jon borok baino jototuk sombhob parano chwng cover khainani bagwi chai tongo. Salbwswkni bagwi o program? Bo khe salsa no, chini salsa pura de chwng house to house guruknai. Sir ni sinimung? Ani sinimung hwnkhe ang Girendra Debbarma, Bo PHC ni? Chachu Bazar PHC. Hambai. Yaksi bodol yakarwi BJP bodolo thangphano yokliya khoroksa adong bodolni neta bai choprokjakha, tabuk sakham nogo kwlaijak. Yaksi bodol yakarwi BJP bodolo thangphano yokliya khoroksa adong bodolni neta bai chopropjagwi tabuk sakham nogo kwlaijak. Bharat Chandra Nagar block tangphangni thani kok silchama bagwi chopropjakha hwnwi koktwma. Sak dukhu mankha. Koktwmao saimankha Monodor tangsalo Bharat Chandra Nagar block tangphang Ishan Chandra Nagar ponchayat amchaini lukurok sep sap manwi de tongbai abono cherwi naitugmungo ongkhor thani Monodor BDO no samo manwi nungjaknai twini jwngjal tei rega samung demand mung kwrwi wngmano twi sathani kha phurjakliya BJP ni netarok. O silchamano khnama yagulo Omol Mojumdar Monodorno butok khlaikha, yagulo nuknai nukurok bono phiyogwi sakham nogo tubui phaikha. Puila beremni sak naimani yagulo Gomoti Hangor sakham nogo sewi rohorkha saknairok Monodorno. আমি সকালে রেখার কাছে যাই, রেখার কাজ করার পরে আমারে কয়, "ডিমান্ডে আমার নাম নাই।" তখন এরা কইলো যে, "পঞ্চায়েতে যাইও, আধার কার্ড লইয়া আর রেখার বই লইয়া।" আমি গেছি, আমার প্রধানে দেখছে, দেখার পরে জিয়া রেখার মাস্টার, হ্যারে কয় যে, "এখন হইতো না বলে কই দেন, সামনের ডেটে কাজ করতে।" এটা সবার এই নাম চলে যাইছে, সবার নাম লই যাইছে, এখন আর হইতো না। আমি কই যে, "আমি তো, আমার তো তিন দফা কাজ আমার বন্ধ করা দিছে, তাহলে আমার বই নষ্ট হয়ে যাইব, আমি কি রেখার কাজ আমি পাইতাম না? আর তাহলে আমি বিডিওরে জানাই।" কইছে, "আচ্ছা, তুমি বালা মন্দ তুমি চিন্তা করো।" এর পরক্ষণে বিডিও গ্রামে ঢুকছি, ঢুকার পরে একজন লোকে আমারে ডাক দিছে, বুলন্দরে আমারে ডাক দিছে, কইছে, "কাকা, তোর কি অসুবিধা ক।" তে বিডিওরে আমি কইলাম, "দেখেন, প্রথমত আমার বাড়িতে জল নাই, আমার বাড়ির পাশে আবার অনেক দূর, এর বাড়ির থেকে আজ 2 বছর পর্যন্ত আমরা জল আনি খাই, সাপ্লাই লাইন দিছে, জলটা উঠে না এদিকে।" কার বাড়ির থেকে জল আনি না খান? কমল সরকার, মানে সিএসএফ এ চাকরি করে, সিআরপি চাকরি করে, কমল সরকার বাড়ির থেকে আনি আমরা জল খাই। তখন আমার বাড়ির পাশে কালীবাড়ির সঙ্গে এখানে একটা মোটর বইছে, এটার থেকে লাইন দিব কইছে, আমার বাড়িত আমার লাইন দেয় নাই। ট্যাঙ্কির থেকে জল আনার জন্য গেছে, প্রধানে মানা করছে যে এদিকে, কমল মজুমদার প্রধান, হ্যাঁ, মানা করছে যে এদিকে জল নেওয়া যাইতো না, এটা কালীবাড়ির লাগি দেওয়া হয়েছে। তাহলে জল লাগি কষ্ট, এইটাই শুধু জানাছি। এরপরে আজকে সন্ধ্যার সময় আমি বাজার থেকে যাই, এই সুব্রত সরকার দোকান, রূপা আনে, রূপা ডাকে নামে, নাম ডাক রূপা। এর দোকানের সামনে দাঁড়ায় রয়েছে মেম্বার যে মমতা মজুমদার, এর স্বামী অমল মজুমদার। হ্যাঁ, আমারও জিজ্ঞাসা করে, কয় দাঁড়া। আমি সাইকেল তো নামছি, কয় যে আজকে তো খুব শুয়া শুয়া আলাপ করছে বিডিওর সঙ্গে, বিডিও কিছু দিছিনি তোরে? তো আমি কইছি, আমারে কি দিব? আমি তো জানাছি না মাত্র। কয় যে তোরা সাপ্লাই লাইন কেন? আমি যে লাইন তো দিছে, কিন্তু জল তো উঠে না। আমার কথা আছিল, আমার বাড়ির সঙ্গে যে মোটর ইয়ার থেকে দিলে জল আমার এদিকে আইব, আমি জল পাই। আমি আজকে 2 বছর পর্যন্ত আমি জলের লাগি কষ্ট করতে আছি। এই কথা না মাত্র আমি কইছি। এই কথা কয়, দুই শালার পুত, এই কথা কয় আমার মাথার উপর দিয়ে আরম্ভ হচ্ছে টুসি দুই হাতে পেট ভরে লাথি দিছে, আমি সাত পা আট হাত পিছনে গেছি। এটা নতুন নগর রূপানির দোকানের সামনে। কোন ব্লকের অধীন আপনারা? আমরা আশিনগর পঞ্চায়েত। ভারতচন্দ্রনগর ব্লক। ভারতচন্দ্রনগর ব্লক। আপনার নাম? আমার নাম মনু ধর। আপনি কি করেন? আমি হাজিরা কাজ করি আর বাগা সাগা টুকটাক মানুষের যে বাগা জমি চাষ করি। আচ্ছা, আর বাড়ি নতুন নগর স্কুলের দক্ষিণ পাশে। এর নাম হলো ওই যে, এই যে অমল মজুমদার, এর বউ হলো মমতা, হ্যাঁ হলো মেম্বার। এটা মেম্বারের, মমতা মজুমদারের স্বামী অমল মজুমদার, হে আমার মারছে। মেম্বারের স্বামী? মেম্বারের স্বামী আমার মারছে। তখন একজন টিএসআর এ চাকরি করে, আমার হে মারা দেখতো না হারিয়া, লক্ষিন্দর সরকার। হে এই অমল মজুমদারের তিন দফা টানি টানি লই গেছে। তারপরে রক্ষা করতে পারে না, আমার প্রচণ্ড মারা মারছে, কইছে রাস্তার দিকে বাইরে তোরা একদম মারি ফেলাই দিব। আপনি কোনখানে, আপনি জল টল পাইছেন না অভিযোগটা করছেন? বিডিও সাহেব, বিডিও সাহেব গ্রামে ঢুকছিল। আচ্ছা। আজকে সকালবেলা। তখন আমি বিডিওরে জানাছি কি এটাই হলো আমার অপরাধ। এখন আপনি কি চাইতেছেন? এখন কি মামলা করছেন? এখন আমি মামলা করছি না। এখন আমি চাই এটা তদন্ত হোক এবং সুস্থভাবে যেন এর মীমাংসার আমি বিচার চাই। মামলা না করলে তো আমরা তো মামলা করবেন? আমি মামলা করব। আমি বিচার না পাইলে আমি মামলা করব। আপনার গ্রামবাসীর কাছে বা নেতৃত্ব যারা আছে তাদের কাছে বিচার চাইতেছেন, পঞ্চায়েতের কাছে বিচার চাইতেছেন? পঞ্চায়েতের কাছে বিচার চাই, আর বিচার তারা করতো না। আচ্ছা। আপনি কোন পার্টির সমর্থক? আমি সিপিএম করছি দীর্ঘদিন, তারপরে আমারে বিভিন্ন হেস্ত করার পরে আমি বিজেপিতে যোগদান করছিলাম। বিজেপিতে যোগদান করার পরে আমার বহুত ক্ষতি হয়েছে। এখন আমি যোগদান করছি, তারা আমার পিছনে আরো বেশি লাগিয়েছে, আমি কেন যোগদান করছি। কোনখানে যোগদান করছেন? বিজেপিতে যোগদান করছিলাম। মানে কি লেগে যোগদান করছেন? কি লেগে যোগদান করছি, কিন্তু বিজেপিতে যোগদান করার পরে হেরা আমার উপর অত্যাচার বেশি করছে, আমার বহু টাকা লস করাইছে এবং আমার মেয়ে বিয়ে দিতাম, বিয়ে দেওয়ার সময় তারা খুব বাধা সৃষ্টি করছে। বাড়ি? বাড়ি আইসি নগর, নতুন নগর। কি হয়েছে ঘটনা? ঘটনা হয়েছে, আমার বিভিন্ন সমস্যা নিয়ে বিডিও ম্যাডাম গেছিল, আমি আমার সমস্যা সম্বন্ধে আমি জানাছি। জানার পরে আমারে আমার গ্রামের যে মেম্বার মমতা মজুমদার, ওনার স্বামী আমাকে জিজ্ঞাসা করছে, "বিডিও মেম্বাররা তো খুব শুয়ে শুয়ে আলাপ করছে, এখন তোর কি দিছে?" এই কথা কইয়া দুই শালার পুত কইয়া আমারে খুব ভাবে মারধর করছে। নাম কি ওনার? ওনার নাম হলো অমল মজুমদার। কি কি, মানে, ম্যাডামের কাছে কি কি আপনি কথা কইছেন, ওই কথার জেরে আপনারা মারধর করছেন? আমারে, আমি প্রথমে তো আমি কইছি আমার জলের অসুবিধা, তাই দেখছি আমার জলের অসুবিধা যে, এবং আমি তিন দফা রেগার কাজ হইছে, আমি কাজ করতাম পারছি না, কিন্তু কাজের লাগিয়া আমি আজকে পঞ্চায়েত পর্যন্ত গেছি। কাজের কথা নিয়ে আমি এই বিডিও ম্যাডামরে জানাছি। এটা কেন জানাছি যে মমতা মজুমদারের এই স্বামী অমল মজুমদার এই কথা জিজ্ঞাসা করিয়া আমার মারধর শুরু করছে। কোন জায়গার মারধর শুরু করছে? এই নতুন নগর, এই রূপক সরকারের দোকানের সামনে। নতুন নগর এটা কোন এলাকাতে? এটা হলো নতুন নগর। আইসিনগর পঞ্চায়েত। পশ্চিম। আইসিনগর না? হ্যাঁ, আইসিনগর। ভারতচন্দ্রনগর ব্লক। হ্যাঁ, ভারতচন্দ্রনগর ব্লক, আইসিনগর পঞ্চায়েত। কয়টার দিকে ঘটনা? ঘটনা মারধর করছে যে তখন আমারে ওই সন্ধ্যার সময়, ওই তো 7:30, 7:30 এর মধ্যে। তো এখন আপনি মামলা করছেন? মামলা এখন আমি করছি না। আপনি কি চাইতেছেন? এখন আমি সুস্থ বিচার না পাইলে আমি মামলা করব। এমনিতে আপনি কি মানে রুলিং গভর্নমেন্টের সমর্থক নাকি সিপিএম এর? না, আমি সিপিএম এর সমর্থক। আমি রুলিং গভর্নমেন্টের সমর্থক হয়েছিলাম, বিভিন্ন কারণে পড়ি আমার বহুত কিছু আমার লস করাইছে, হেস্তনেস্ত করাইছে। Sal kisani yagulo hayung gwnangwi palaijakna thangwi tongo 25 December Christmas, Christian tongtharokni sal, kotor sal, Subrai Jisu Khristo achaima sal. Sal kisani yagulo hayung gwnangwi palaijakna thangwi tongo 25 December Christian tongtharni sal, kotor sal, Subrai Jisu Khristoni achaima sal. Tei a salno rwgwi pailaiya hulaiya khe Christmas sal kotorni manwi khwnwi pailaimani, phallaimani mangpili kasawi phaikha Bubagra Khordolio. আমরা 25শে ডিসেম্বর উপলক্ষে এখানে বাইরে বসেছি, যেটা যীশু খ্রিস্টের জন্মদিন। আমাদের এখানে নতুন নতুন আইটেম আছে বড়দিন উপলক্ষে। স্টার আছে, জিঞ্জার বেল আছে, ট্রি আছে, সবগুলাই আছে। স্টার একটার এক রেট, এরকম 80 টাকা থেকে শুরু করে 650 অবধি স্টার আমাদের এখানে আছে। যীশু খ্রিস্টের পোস্টার আছে, merry Christmas banner আছে, সবই নতুন নতুন আইটেম। আপনার পরিচয়টা? সরজিৎ দাস। Ha tei dophano mwthangwi narwknani khorang rwui Tipra Motha songchajakmani yagulo ADC haphango phaiwi tabuk twrwk twrwk Bidhan Sabha chongbari sal ganai phaimano rwgwi nogo nogo thangwi Greater Tipraland ni kok awai tongo. Ebar kuti kuti ang hambai ma rio, bo thiyajak ekdom joto tasta thwito ekdom, tebo bini ukologo nakhai bono bini poriborton bubagra boto. Ha tei dophano mwthangwi narwknani khorang rwui Tipra Motha songchajakmani yagulo ADC haphango phaiwi tabuk twrwk twrwk Bidhan Sabha chongbari sal ganawi phaimano rwgwi nogo nogo thangwi Greater Tipraland ni kok awaimungo ongkhorjak Tipra Mothani okra chakra khobwi kubuni rok. Sanmung tei naharmung kaisano dopha komorna mwthangwi narwknani. Abo hai kheno tini kwrak salo Borakha amchaini lukurokni nogo nogo thangwi Greater Tipraland ni kok awaikha Tipra Mothani YTF, TWF tei kubuni tangphangrok. Tini chwng o jagao bishes khaiwi je 11 Mandai constituency o chwng Tipra Motha, YTF tei TWF miliwi kaisa chwng movement nongkhorkha. Movement ni bumung khe Struggle for Existence. Norok nugwi mankha na chini jotoni khakla bono Struggle for Existence hinwi swijak. Chwng saimano chini 2026 o delimitation wngnani thangwi tongo. O delimitation ni sai swkang ekmatro ekta jodi chini election hwnkha hwnkhe 2023 o, tai bubagrani je tabuk 2023 o chwng one last fight hinwi choba khai tongmani. O one last fight choba o chwng nongkhornani bagwi tini sikla rok, bwrwi motha rok, Tipra Mothani joto chini warrior rok nogo chwng achugwi tongwi bwkhao santi manya. Tini chwng jaga jaga o thangwi tamo CPIM, tamo Congress, tamo BJP political party, tamo IPFT, je kunu political party ni thani chwng thangwi bubagrani je hamjakma, Tiprasani je thansani chobano chwng pirnani bagwi thangjak. Tai norok nugwi mankha na chini bisingo leaflet bo chwng haino hai nok nogo thangwi chwng o leaflet no bagwi nai. Tai chini target tongo 30,000 family no thangwi chwng je pojonto sogwi riyasa pojonto bubagrani kokthaino, bubagrani naharmungno, bubagrani thansani marino 30,000 family, orthat kaisa family o jodi char jon akhai romkha hwnkhe prai 1,20,000 jonni bwkhao chwng bubagrani thansani marino sogwi rinai hinwi nongkhorjak. Je pojonto 30,000 family no sogwi yasa pojonto chini o je struggle for existence ni movement chwng obo jari tongnai. Onidisto kalni bagwi, indefinite period time ni bagwi chwng tinini simi nongkhorkha Mandai YTF, Mandai TWF, Mandai Tipra Motha. Tai bwskangni salo not only at Mandai, chwng Simna hai jaga constituency o thanai, chwng Bamotia hai constituency o thanai, chwng Mojlispur hai constituency o thanai, chwng Mohanpur hai constituency o thanai. O bubagrani last fight o chwng kunu dino phano bubagrano chwng tola khiklaiya, bubagrani mwkhangno chwng kunu dino kosom khlaiya, bubagrano mwkhang chwng rwi chwng kwplai khainaino khainai. O swmaino nawino tinini simi je kosto khaimansak phungni simi mai chayawi phano chwng dipor hor mai chaya karwi sara dinno chwng onidisto kalni bagwi 30,000 family ni bwkhao sogwi yasa pojonto chwng kok pirnai. Bwswk rok somoi nangno norok tei bwswk rok? Chwng omo maybe tai 1 mas rok phano nangwi mano hai se. Onidisto kalni bagwi 30,000 family orthat 1,20,000 borokni thani chwng sogwi rwnai bubagrani o je chobano. Tini bwswk jora tei kuluknai norok? Tini chwng Burakha VC o chengkha, chwng nainai bwswk jora tei chwng. To kaham wngthun, tei bo every kuti kuti ang hambai mario, bo thwiyasak ekdom joto tasta thwito ekdom, tei bo bini ukologo nakhai bono bini poriborton bubagra bo to salsa to thwinai, tangkai teibo chwng kwrak khaiwi chini Tiprasa dophani bagwi joto borok joto chubai masa chubai kaham khai teibo hologwi tlang thangtho. Chini bukung bara tobo ayuk logwi tongtho. Acha, hwnkhe wngkha. Ani kaka song, babu song, ma song jotono tabuk ancholik chini bongso o ancholik sara kwrwi. Hwnkhe tabuk ni bwskango bubagrani samungno bo bahai rok ma tong, bo bahai rok kaham no nukjak tongo. Nini mung khai? Ani mung Sukram Debbarma. Bo para? Burakhano. Agi Kandikubro tongmani hwnkhe tabuk ang oro sei tabuk khai tongo Burakha. Thik. Acha, khe nwng tini hwnwi. Hambai, belai khe media rokno hambai ma rwo. Chwng tini belai khe khatung khajak wngwi tongo. Tangwi hinkhe chini sikla bodolrok tini chini Burakha VC o nokhoro. Chwng bongno chini bobisot ba chwng TWF rok bo chwng uansukha. Chwng borokno ekdom kha bai khuk bai no ekdom chwng borokno chubanani chwng nokhlai phaio. Nokni kam khibiwi bwsa bwtwi rokno chwng jotono songya sukya karwi chwng phaio. Chwng chubana bagwi chwng belai khatungjak. Hwnkhe aboni bagwi chwng belai khe tongthogo. Chwng Maharajani je dagimani sikla bodol khaima logi logi no chwngbo je himanchak 30,000 ya 40,000 pangthu chwng thana hinwi chwng ready tongo chwng TWF rokbo. Hwnkhe chwng jeswk phano manthu tini Burakha VC himya chwng tai kaisa VC bahar nangkhai chwng nokhornai se nwngyawi chwng kam yakarwi rwnai jeto tuk nangthu. Hwnkhe aboni bagwi hambai ma rwo. Hwnkhe tei kaisa ang lukurokno kobongna muchung phai, nukthu chwng o tabuk samani no, chwng je jaga thango, chini bubagrani warriors rokno, sikla bodol rokno, je thanai rokno, cha pani khani maya phano twi him phano bedok rohotu hwnwi ang jotono no kobogo. Nini mung khe? Ani bumung Kusi. Ha? Kusulo Kusi. Nongo parani bumung? Chwng yang Burakha khobjak ta hino. Burakha na. Family, nong family koi jona tong? Kom no. Tangsalni horo Durjoynagar amchaini Sagor Bodolni nogo Parmita Pathari mungwi bisi 21 umorni nursing porinai khoroksa swrwngnaijwk siklini mangkwthwi khachijak mankha. Tangsalni horo Durjoynagar amchaini Sagor Bodolni nogo Parmita Pathari mungwi bisi 21 umorni nursing porinai khoroksa swrwngnaijwk siklini mangkwthwi khachijak manmani patimani twiwi kirima chalaijak amchaio. Tangsalo o nursing swrwngnaijwkni amchomung tongmani, aboni bisingo dibor jora duga phiyokjakya nugwi kha mithigwi bwrwini buphano kokduk khlai saharwi bwsajwk tongmani bara nogo phaiwi dugar swbaiwi nukha mangkwthwi khachijak. Yagulo salthang bwrwi thanao patimano twiwi koktwma sahor khe patima thaio phaiwi mangkwthwino GBB sakham nogo rohorjakha postmortem khlainani bagwi. Koktwmao saimankha, nursing porinai sikli bai khoroksa siklani hamjakmani halok kwrwngjak tongo. Hamjakma chwla bai kok banglaima yagulo saksa kotok suri thwikha hwnwi palsongni bisingtwi saimankha. Parmita Pathari Baikhura thanao khobjak Mohoripur amchaio tei sal kolok romwi Durjoynagar amchaio tongwi swrwngwi tongo hwnwi koktwmao saimankha. আজকে আমরা একটা খবর পাইছি, মানে, দুর্জয়নগরের নার্সিং হোমে পড়তো একটা মেয়ে, ও নাকি বিকালবেলা 3টা, 3:30টার দিকে ঘরে দরজা খুলতেছে না। তারপর মেয়ের বাবা আইছে, তখন আমরা এ দরজা ভেঙে দেখছি মেয়েটা ঘরে জানালার মধ্যে উড়না দিয়া ও ফাঁসিতে ঝুলন্ত অবস্থায় আছে। ম্যাডাম, আমরা যাইতেছি। হ্যাঁ, হ্যাঁ। প্রাথমিক তদন্তে কিভাবে, মানে, আত্মহত্যা করতে? এখন আমরা এই পিএম রিপোর্ট আইলে বলা যাবে কিভাবে মেয়েটা মারা গেছে। মেয়েটার নাম কি? মেয়েটার নাম হচ্ছে পারমিতা পাটারি। বয়স কত? 21। বাড়ি? বাড়ি হচ্ছে মুহুরিপুর। বিলোনিয়া? হ্যাঁ, বাইখুরা পিএস। এই বাড়িতে কি ভাড়া থাকতো? এই মেয়েটা বাড়িতে ভাড়া থাকতো। মালিকের নামটা কি? মালিকের নামটা হচ্ছে সাগর, সাগর বর্ধন। এই জায়গাটার নাম কি? এই জায়গাটার নাম হচ্ছে দুর্জয়নগর ঠাকুরপল্লী কালীবাড়ি রোড। ধন্যবাদ। Tinini bagwi Kokborok koktwmarok aswkno, kubuni nangkukmani koktwmarokni bagwi choyawi naitongdi Swrangchati.